Безең аларганыңда бик матур кайын урманда бар. Яй көне унда бик күңелле, ямле коштар хайраша. Төрле күбәләктәр оса. Хуш есле сәскәләр үсә. Бәшмәктәр, ләләктәр ыргыра. Әсәй, буна мин урманга барайын. Сәскәләр, бәшмәктәр алып кайтайын. Урманга барһаң, буш күпме бармайһың иде. Әсәй, кайда минең корзинам? Мә, балам, тик урманда алашып куйма, бик озакта йөрөмә. Мин борсылырмын. Ярай, әсәй, мин киттем. Кайтканда һез минең корзинама күз һалырбыз. Нидер алып кайтканымда, шунда күрерһегез. Һау бул, әсәй, һау бул. Кайһылай матур күбәләк. Ковак тотып алайым, әсәйемді шатландырайым. Ой-ой-ой, тыйма мине. Мин бүген тагына монда ясай башлайым. Син мине тыйма инде. Инкенләп уйнап калайым. Өйрән уйнаганда шулай кулымны тоткалау. Рәхәт бул мине. Ярай инде, мин һине тыймайым. Ос күбәләгем олсайды, урманда һәйбәт, матур нимә бер күбәләк кенә меней. Күбәләгем һау буенда тугайзарда олсаһын. Күбәләгем һау буенда тугайзарда олсаһын. Сәскәләргә нидер эзләп күсәһен. Сәскәләргә нидер эзләп күсәһен. Кайһылай матур сәскәләр. Ниндәй генә юк бында. Үтеп алайым да әсәйемде шатландырайым. Алло, аягымда артыраһың. Ниңә үчекләм каты тотынаһың? Мин бәләкәс бит әле. Яңнан бүренә сыктым, һин һугышаһың. Үҙеңнең аягыңды шулай һыгып тотҡалар. Рәхәт булыр инеме? Ярай инде. Мин һине ҡабат тыймам. Үсәйҙе урманды тағы йәмләндереп, оҙаҡ үс. Мин улайһа икенсе нимә йыйып алып ҡайтайым. Күбәләгем ләп-ләп асып, төрлө гүлгә ҡунаһын. Күбәләгем ләп-ләп асып, төрлө гүлгә ҡунаһын. Гүл өҫтөнә ҡунған саҡта сәскә кеүек булаһын. Гүл өҫтөнә ҡунған саҡта сәскә кеүек булаһын. Ҡайһылай матур бәшмәк. Бәшмәк йомшаҡ ҡына була, уның тәне лә ауыртмайҙыр инде. Ҡана корзинама бәшмәк тултырып алып ҡайтайым. Әсәйемнән тәмле итеп аштар бешерер. Эшләпәңде боҙаһың тим. Үҙеңдең эшләпәңде боҙһалар, рәхәт булырмы һуң? Ой, мин һинең эшләпәңде боҙорға теләмәгәйнем. Мин дә һинең кеүек ҡыҙ. Мин бәшмәк ҡыҙы. Мин һинең эшләпәңде боҙмайым бит. Һин дә башҡаныҡына теймә. Ярай, урманда тағы ла матурлап ултыр. Ҡайтайым инде, әсәйем дә юғалтҡандыр инде. Бәй, мин корзинам, бу буш бит. Әсәйемә урман күстәнәсе алып ҡайта алмайым инде. Ярай инде, икенсе юлы килгәндә шунда алам. Ҡайһылай соң ҡыҙыл еләктәр.
Үзләре эре, бындай електер бигрәк күп икән. Електерді үз һәм уларҙы юлар бит. Нимә өсөн китте, нимә мине үҙмәйһең? Беҙ инде тамам бешеп өлгөрҙөк. Ғүмеребеҙ барыбер күп ҡалманы. Һин беҙҙе күп итеп өҙөгән. Әсәйең беҙҙе ҡайнатма яғар. Һалҡын ҡыш килгәс, һеҙ күмәкләшеп йыйылып, ҡаҡ һәм ҡайнатма менән сәй эсерһегеҙ. Шул саҡ урман аҡланы, беҙҙең менән бергә йәшәгән сәскәләрҙе, күбәләктәрҙе хәтергә төшөрөгөҙ. Тартынма, үҙ беҙҙе. Рәхмәт, һинең урман, һинең күстән әстеренме? Мин тиҙерәк әсәйҙе ҡыуандырайым. Әсәй, ҡарале, ниндәй күп еләк мин йыйҙым. Әсәй, урманда шул тип күңелле, матур, унда күбәләктәр ҙә, сәскәләр ҙә, бешмәктәр ҙә, хатта еләктәр ҙә һөйләшә белә. Мына ҡайһылай мин еләк күп йыйҙым. Улар мин күрмәгәндә корзинама һикереп менделәр микән? Улар үҙҙәрен ҡаҡ һәм ҡайнатма менән ҡыш көнө бергәләп сәй эсерһегеҙ тинем. Шул саҡ урмандың матурлығын, йомартлығын иҫкә төшөрөрһөгөҙ тине. Ай-һай, минең ҡыҙым шундай уңған бит уй. Ҡайһылай күп еләк йыйғанын. Әйҙә, ҡыҙым, тиҙерәк еләктәрҙән ҡаҡ, ҡайнатма яһайыҡ. Килгән балаларҙы ла, ҡунаҡтарҙы ла һыйлайыҡ.